Nisoenggipa sakantiko North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang katta bichongrangko aganatenga. South Garo Hills-o 35 ba 40 million bilsimang ong·gipa fossil-rangko man·a. Williamnagarni kamrangko name ka·ja ine Markusni matnanganiko Debora jegala. Harijan Colony-ni bidingo sorkarini talataniko am·taina tik ka·ani gimin HYC sing·doa. Nongpoh Civil Hospital-o Special Newborn Care Unit-ko a·bachengata. Guwahati-o mangchet soginrang aro mangsa do·reng sia. Anga Cheno CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. Ia bilsini February jao Crore Geo Expedition dolni gita am·sandianirangko dake nianio South Garo Hills a·jani Tolegre sepang jolo donggipa Gongdap kolniko ru·utbea bilsirangni fossil ba a·ningo ro·ong pil·gimin matburingrangni bimangrangko nikna man·aha. Ia ro·ong pil·gimin bimangrangko nikani ja·mano Geological Survey of India-ni gita preliminary porikkako ka·e niaha. Ia ro·ong pil·gimin bimangara bilsi 35 ba 40 million mangni gita ong·gen ine South Garo Hills a·jani DC aganengon chong·mot somai aro bilsikode Geological Survey of India-ni gita lab-o porikka ka·e niani ja·manosa uina man·gen aro ia biapona uamang bakan re·bataigen ine parakataha. Indake Crore Geo Expedition Tolegreni Gongdap kolko kilometer 9 mangna bate napenba sandirikitaniko dake niaha aro ua somaio ia nikronggijagipa fossil-rangko nikna man·aha inenba sandirikitaniko dakenggipa dolrang DC-na seatgipa chitio janapataha. Kam ka·rimskarang baksa name chanchirimaniko dakani ja·mano ia ro·ong pil·gimin bimang komibeoba 35 ba 40 million bilsimangni gita ong·gen ine chanchichipna man·aha. Aro ian ia chasongo gimagimin ba nikna man·gijagipa Rodhocetus ba Ambulocetus ma·malni ong·na nanga. Ia matburingni itihasko niatgenchimode ia matburing timi na·tok ma·maloni ong·na nanga ine chanchichipenga. Pilak chimonggimin datarangko nipilatgenchimode India a·songo ian skanggipa changna ian dakgipa matburingni ro·ong pil·gimin bimangko nikchenganiba ong·aha ine Crore Geo-ni am·sandigiparang DC-na seatgipa chitio parakataha. Ian dakgipa biaprangko ong·telaigiparang aro manderangni nikanichi aro unbaksana da·o uachi sokahaode gimatani cholrang donga. Uni gimin man·a dipet iani bidingo ta·raken porikka ra·e nina nangenga ineba expedition-ko dilenggipa Ayush Singh aro Thomas Arbenz janapataha. Apsan dake 1996 bilsio Tura Don Bosco College-ni student exploration dol jekon CAT ba Centaur Adventure Team ine biming donachim South Garo Hills a·janiko Aturia ingipa fossil-ko man·aha, jean million 110 ba 140 mangni gita ong·gipachim. Have you thought of which college to join? I'm still thinking. I'm so confused where to apply. Where is Lucy? She is always late. Hi guys. Why you are always late? Forget about me being late. Tell me what's going on. Nothing. So much of confusion. Where to join, what course to take up. Why don't you join my ICFAI University? It offers courses for both UG and PG programs like in management, IT, travel and tourism, and humanities. It has well-equipped IT lab, soft skills lab, and well-stocked library and Wi-Fi facilities. Admissions are now open. East Garo Hills a·jani Williamnagar constituency-o dingtang dingtang kamrangko chu·sokatja ine a·dokni PHE Minister aro Williamnagarni MLA Markus N Marakni matnanganiko Congress-ni Working President aro a·dokni gitcham Minister Debora C Marak jegalatskaha. Re·anggipa April jao Lok Sabha election-ko ong·atangaonin Markus aro Deborani gisepo matnanggrikanirangko nikna man·engachim. Aro Congress dolni dilgipa Debora Marak, Chief Minister Conrad K Sangmachi dilenggipa NPP sorkariko matnangatchengahachim. Bilsi 47-na Lok Sabhani gitcham Speaker Purno A Sangma sagini nokdangonin Turani MP ong·ahaoba Garo Hills-na aro Meghalaya a·dok gimikna maming namgnirangko ra·bana man·jaha ineba Debora matnange aganahachim. Uni ian dake PA Sangma aro uni nokdangko matnanganirangna a·dokni PHE Minister aro Williamnagarni MLA Markus N Marakba Deborani agangipa kattarangko jegale ua an·tangan Williamnagaro donggipa dingtang dingtang ramarangko tariengoba ia kamrangko matchotchipgija donenga ine matnangatskahachim. Uni ian dake matnanganirangko jegalatskaengon, kamrangni bidingo kakketko sandichenggija skatang uni kosako matnanganiara uni saksa dilgipa ong·e bregijaniko mesokanisa ong·aha ine Debora parakatskaha. Statement-o bia angko allege ka·engachim, ki Williamnagar Town Development-ko Debora C Marakan kam ka·enga ine aganengachim. Number 1, jensalo na·a politician ong·a, na·a an·tang jakko ra·e kamko ka·na man·ja. Number 2, ua kamko ATW India Private Limited company-sa kam ka·enga. Beben chingni family-ni manderang machinery, equipments, iarangko hire ka·na gita on·enga. Aro local support-rangkoba on·paenga. Da·alo Mr. Marcus Marak, angade pangnan biko angjong ine okamronga. Da·alo bia power-o dongenga, powerful ong·enga. Uni gimin da·alo bia iako skang, allege ka·na skang, bodnamko ra·bana skang, bia chief engineer, engineer-rangko okame, ia kamkora sawa man·a? Maina kamko name ka·jaenga? Reason-rangara maia, iarangko sing·na nangachim. Iarangko bia sing·gija, bingbing bangbang, Debora Maraksa ia ramako kam ka·enga ine angko bodnam ka·ataha. Indiba ia kamko anga ka·ja. Agangimin gita ia kamko ATW India Private Limited-sa kamko ka·enga. Uni gimin anga Mr. Marcus Marakko request ka·a, ia somaio aganna skang, allege ka·na skang, bia engineer-rangko, chief engineer-rangko okame iani gimin clarification-ko dakko namgen. Kam ka·jaenga ine nikode, kam siljaenga ine nikode, iaro company-ni manderang kamko ka·jaenga ine nika ong·ode, bia da·o power-o dongenga, powerful ong·enga. Uni gimin da·o bia action-ko ra·joljolatna man·gen. Shillong songjinmani Them Liew Mawlong Harijan Colony-o songdongenggipa nokdangrangoni nok 194 san sorkario kam ka·enggiparang ong·a ine Shillong Municipal Board-oniko RTI ka·e man·ani ja·manba iani bidingo apsan department-onikon talataniko am·taina tik ka·ahani gimin Hynniewtrep Youth Council-ni dilgiparang a·dok sorkariko sing·doataha. Iani bidingo talataniko on·angengon HYC-ni RTI ka·e sing·sandianina Harijan Colony-o songdongenggipa gimik 342 nokdangrangoni nok 194 mangmangsan sorkario kam ka·enggiparang ong·a ine SMB-onin talataniko on·manaha. Indide da·o maini gimin ia apsan department-onikon a·dok sorkari talataniko am·taina nangkuenga ine HYC-ni President Roy Cooper Synrem sing·doataha. Harijan Colony-o songdongenggipa nok 194 san sorkario kam ka·enggipa nokdangrang ong·ani gimin Harijan Colony-ko apchitanio sorkari ia biapo songdongenggipa gimik 342 nokdangrangnade a·arangko aro dongchakanirangko on·na nangja ine HYC dabiangahachim. Indake ong·engon uamang an·tangtangni dabianion kimkim ong·kuaigen aro SMB-ni gita sorkarina maiko aganchaka uko nienba nanga gita ja·kurangko de·anggen ine Synrem kobor ra·timgiparangna parakataha. Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik da·nang. Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, Plus F marka donggipako? Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongja? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon Plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikron chinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtangrikaniko uijaora mainasa brinskaengjok? Indiba mingsao bilongen dingtangrikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo. Nongponi Civil Hospital-o atchi gital bi·sarangna nambata sana bananiko on·na gita Special Newborn Care Unit-ko Bristibar salo oprakangaha. Indake a·dokni sorkari hospital-rango atchi gital bi·sarangna ian dake nambata sana bananiko on·anio Nongpo Civil Hospital-an skanggipa ong·engachim. Special Newborn Care Unit-ni pediatrician aro in-charge ong·enggipa Dr. H.P. Buam, hospital-o ian dakgipa sana bananiko on·na gita ian ru·uta bilsirangna manchisogipa project ong·a, jean ia bilsio chu·sokgipa ong·aha aro ia unit-o atchi gital bi·sarangna jemangan jaundice aro uandake dingtang dingtang sabisi baksa atchiachim uamangna indin sana bananiko on·na man·ginok ine aganaha. Da ka jingdon kane ka SNCU kan pynmyntoi bha ïa ki namar ba mynta myndur khunlung ym ïam. Te la ïoh ïa kane ka special care hangne, kim donkam shuh ban leit sha Shillong, kim donkam shuh ban leit sha Bethany. Te khamtam ki khunlung kiba stem ruh. Ka long ba simple bha ki khunlung ba stem. Te ngi hap phah shaduh sha Bethany lane shaduh Shillong. Te namar da ki leit sha Bethany ruh kane ka jingpang stem ka shong rem da. Da ki jingsumar to, te ba hangne la ïoh free ruh na dong shi dong. Budbar salo, Guimaria bakrao mangchet soginrang aro mangsa do·rengni siako Assam songjinma sepango donggipa Rani Songni Vulture Conservation Breeding Centre nikaha. Koborko man·soani gitade ia sigimin do·orangara mangsade janggil gipokgipa sogin, mangdokde Himalayan Griffons ba Himalaya a·brirango donggipa soginrang aro mangsa gisim rongni do·reng manggasi ong·achim. Indake ong·engon ia sigimin do·orangni sample-rangko porika ka·e nina gita ra·angaha. Ia do·orangni siani a·selko sandie nianiko dakon ian bisi gnanggipa matburingrangni manggisini be·enrangko cha·manenba siahakon ine chanchichipenga. Indake South Kamrupni dingtang dingtang bakrangoba mang 200 mangni gita apsan obostarangko chagronge soginrangni sianganiko nikna man·enga. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela. Pringna ma·da Raju. Salam nono, re·ba, re·ba, re·ba. Da·ororode namen cholengama? Namen cholengaba. Angna jani ration-ko on·atkubo. On·atgen. Ada. Era maidakgipa merongsa? Nono, iade plus F-ni nisan donggipa fortified merongsa. Fortified donggipa merong? Indiba ada, fortified merong aro ramram man·gipa merongara dingtangma? Na·ara pangnan ramram man·gipa merongkosa palachimba? Nono, an·ching salgimiko jekoba cha·aia, an·chingni an·seng baljokanisa pangchaka. Da·o uianiran dake, mai ia gimikchi an·chingara tik somai gita man·engama? Tik somai gita man·jagenchim ong·ode, anemia, manide an·chi bilgriani, night blindness, indaken walo nikna man·gijagipa sabisirang ong·naba donga. Ada, ia gimikara fortified merong baksara mai bak dongpara? Ra·ani kangani donga ano. An·chingni salantio cha·anio be·ena bang·a namgnirangko, jekai iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A aro D man·na gita amja. Jeni giminan dakgipa sabisi ong·naba donga. Sorkari an·seng baljokaniko ra·e mikrakata. Da·o FSSAI on·ani gita merong, atta, kari, dud aro mongsonggipa torango be·ena namgnirangko da·ode chimonge palskagenok. Jechin na·a salgimiko 35% be·ena an·seng baljokanirangko man·anggen. Iakon agana fortified-ko cha·eming ma·sibo. Iako an·ching altuaen plus F-ni nisanko nikemingna ma·siaigen. Indiba ada, plus F donggipa ration chingara baoniko man·gen? Nono, iano. Uni giminan sorkario ration scheme-rango jekai ICDS, MDM, PDS, miksonganide iarango pangchakani, jechin mingsa centrally sponsored rice scheme-ni man·ani gita fortified rice, bi·sa, okko donggipa ma·giparang, ba an·chingni be·ena namgnirangni gimin ration-ni dokano man·anirang gita na·simang gimiknan sokatangenga. Da·aloni na·simangna aro an·ching sakantini nokdangrangna mangmang fortified merong. Kattade nangnin kake donga ada. Iako uiatenggipa Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.